Oh, Issac and ball. Cross Chava. Chance Oma, goal ta. Fed goal to ka Felkima. Chungnungan chẳng lẽ Unungan vọt lụt lệ ta lụa mày. Felkima. Oh, anh ấy Azo FC player. Anh ấy cross lụt lệ. Rupian. Chance om Vohbika. Cross Chava. Vohbika. Goal ta Durtlang dan goal. Aluta tuna khanin goal thuntu ha. Durtlang number jersey 9 naute ya. Ani. Corner oma goal ta Chungnunga moi takina head goal ni. Chungnunga Durtlang tan. Asu. Ball point free kick pet Chava keeper zona ball kal pet goal ta su le onem Durtlang su le ta Vohbika jersey number 7. Step over ball cho khop mai one save try a goal ta nge Vohbika goal shot khami perle ta tang khanin Durtlang lamin man shuai na goal vor lu chavio me ati sual lom goalkeeper hacha soma goal a lut le ta kha chu goalkeeper khani na ti sual ani alif fu tok lova Rikia abeng lut dai aba dang dai ve kha chu off target ania Rikia bo Rikia outside foot Chavio mai Felkima pek tu rom renga Joseph ta sefa gola chantir moi le tuk ada kill box se dinglam kila ben sa tayar luta ahun thane ma saber khoral lewing goal Chungnunga ma for thathin ve Felkima dan Felkima la luta Rikia chance gola ava chiang em Durtlang in team captain Rikia mangai main goal ku Issac FC goalkeeper Valpuya anda sak thei don em Chungnunga tangi a goal chiang lutuk East Bengal defender Chungnunga Issac lalu zera Issac tangi cross ball aba thave Durtlang lai me sipuran sut zau der mai Tuna khana sipur su zona goal kung tu kha Felkima ania mune sabokani Chungnunga boron lut thui ta khomai goal thazat mai kan mua aba han moi te renge tuk enon le teng hi Chungnunga kan mongkhian center ponon pel thadu mang to lava long shot kan mua có môi về kan soi to kha chu goal môi rất mấy kan mu xếp tia long range goal môi bi kan ni kha chu comeback om thei kan ti kha football a chaneng tik lai point minute claim te chung point thil dang lama thleng thei kan ti kha goal ro pui kan mua enon le teng khi xếp tia shot thani are sedan dan man ngai naw lo space nei thabok sia goal thatakani comeback ro puilu tukan muai en la tang thi Delhi FC player ani sep te hi chui lut